Guys, nagluto na kog sabaw. Taganan ako og gulay. Marami ka na siya. Basta daghan og gulay guys. Namit gid, namit. Pagkalami. Undanday na to og sibuyas, dahonan og kulikot. Muna na siya guys. Luto na ang ating sudan sa panihapon. Yummy kay guys. Yummy. Namit kayo, namit. Napanay matching mais. Di makaraw. Oh my God. Guys, oh, parting lami ribs ni siya sa karning baboy. Butan ako og sitaw. Wala man ko'y lutsya. Maong akong gibutan guys kay patatas. Yummy kay guys. Oh, yummy, yummy.